Mi nombre es Vanessa Popoca Reyes y en este video realizaré una demostración básica de la auscultación pulmonar, una técnica fundamental de la exploración física que permite evaluar los sonidos producidos por el paso del aire a través de las vías respiratorias. Durante la auscultación podemos identificar distintos tipos de ruidos respiratorios normales. Los principales son el ruido traqueal, el ruido bronquial, el ruido broncovesicular y el murmullo vesicular. Cada uno se escucha con mayor intensidad en diferentes regiones del tórax y proporciona información importante sobre el estado del aparato respiratorio. Para realizar una auscultación adecuada, el estetoscopio debe colocarse directamente sobre la piel, ejerciendo una presión firme y uniforme. Es importante evitar la presencia de ropa gruesa entre el estetoscopio y la piel, ya que puede alterar los sonidos respiratorios. Le pediré a mi compañero que respire normalmente mientras realizo la exploración. Estaré evaluando 8 puntos, iniciando por la parte superior de la espalda del lado derecho. En esta zona normalmente se escucha murmullo vesicular, un sonido suave producido por el paso del aire hacia los pulmones. Después voy hacia el lado izquierdo, mientras continúo pidiéndole a mi compañero que respire profundamente. Posteriormente desplazo el estetoscopio hacia abajo y me encuentro en la región media de la espalda del lado izquierdo y después me muevo al lado derecho. En ambos lados debe percibirse un murmullo vesicular simétrico. De igual manera me desplazo hacia abajo continuando del lado derecho y ahora exploro la región inferior de la espalda derecha y después la izquierda, correspondiente a las bases pulmonares posteriores. Debido a la mayor ventilación en estas zonas, el murmullo vesicular debe escucharse con buena intensidad. Finalmente, coloco el estetoscopio en las regiones laterales del tórax, primero de un lado y luego del otro. En estas áreas también debe escucharse un murmullo vesicular normal y uniforme. Explicación de los ruidos normales. Los sonidos respiratorios normales varían según la región anatómica donde se auscultan. El murmullo vesicular es el sonido respiratorio normal que se escucha en la mayor parte de los pulmones. Se caracteriza por ser suave y de baja intensidad, similar al sonido de un viento ligero. La inspiración es más larga e intensa que la expiración. El ruido bronquial es más fuerte, intenso y con un tono hueco. En condiciones normales debe escucharse únicamente sobre la tráquea y las vías respiratorias principales. Si aparece en zonas periféricas del pulmón, puede sugerir alguna alteración. El ruido broncovesicular posee características intermedias entre el bronquial y el vesicular y suele escucharse cerca de los bronquios principales. Por último, el ruido traqueal es el más intenso de todos y se ausculta directamente sobre la tráquea. También existen ruidos respiratorios anormales que pueden indicar enfermedad pulmonar. Los crepitantes son sonidos discontinuos y breves. Suelen asociarse con la presencia de líquido o secreciones en los alvéolos. Hay crepitantes gruesos que se escuchan en neumonía y en insuficiencia cardíaca. Y también crepitantes finos que podemos escuchar en fibrosis quística. También hay sibilancias, que son sonidos agudos semejantes a un silbido, y se producen cuando existe un estrechamiento de las vías respiratorias, como ocurre en el asma. Los roncos son sonidos graves y continuos, similares a un ronquido. Generalmente se originan por la acumulación de secreciones o por obstrucción parcial de los bronquios. En conclusión, la auscultación pulmonar permite evaluar la ventilación y detectar alteraciones respiratorias mediante la identificación de sonidos normales y anormales. Su correcta realización constituye una herramienta esencial para la valoración clínica del paciente y el diagnóstico de diversas enfermedades respiratorias.